Абри хәышықәса сызлазыҳәаз аамҭа иалагӡаны апарламент имҩаԥган 82 сессиатә еилатәара. Азакәанқәа 181 аҵыхәтәантәи аԥхьарала амҩа аҭан ахархәарахь. Зынӡа апарламент ахәаԥшит 120 законопроект. Урҭ рахьтә 118 апрезидент иҟынтә иааз, 77 адепутатцәа рҟынтәи ицәыргаз, ҩба иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аҟынтә, акымзарак апрокуратура ахьӡала урҭ иара азин рымоуп азаконопроектқәа ралагалара. Насгьы аа-закәанк уанӡа иҟаз мап рыцәкуп. 20 закәан проект иахьатәи аҵыхәтәантәи аԥхьарала ишьақәмырӷәӷәакәа инханы иҟоуп, актәи аԥхьарала, аҩбатәи аԥхьарала ус иҟоуп. 95 закәан арҽеирақәа, аԥсахрақәа рылагалоуп. Хәышықәса рыҩныҵҟа жәлар реизара иаднакылеит ақәҵарақәа ԥшьых. Имаҷым ҳәа сгәы иаанагом. 18 жәларбжьаратә аиқәшаҳаҭрақәа аратификациа рызун. Урҭ ирҷыданы иаԥҵан Урыстәыла Агосдумеи, Совет Федерациеи, Алалатәи Урыстәыла апарламентқәа рассоциациа, ЮРПА ҳәа изышьҭоу, иара убас адемократиеи ажәларқәа рзини рыхьӡала иаԥҵоу Приднестровиеи Аԥсни Алалатәи Урыстәылеи апарламентбжьаратә ассамблеи. Урҭ ирызкны акомиссиақәа ԥшьба аус руан. Иара убас еиуеиԥшым азҵаарақәа рзы иаԥҵан аамҭалатәи апарламенттә комиссиақәа 26. Адепутатцәа апарламент ахаҭарнакцәас аус руан еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә комиссиақәа рыҽрылархәны. Иалхын Аконституциатә усӡбарҭа алахәылацәа, Аконституциатә усӡбарҭа алахәылацәа ҳара ҳаамҭазы ҳәаноуп иара мҩаноу, имҩақәҵан урҭ русура. Иара убас аус еица апарламенти апарламент контрольтә палатеи аус ицәгьамкәа еицаҳауан, иахьагьы русушьа сыхәҭаак даара исгәаԥхоит, гәык-ԥсыкала аус руеит, ҽа усуп, дара рус алҵшәа амҩа ахьамоу ахәаԥшы аҳәынҭқарра аганахьала. Имаҷым Аԥсны егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи апарламентқәеи реимадара азы иҟаҵоу апарламент амчала. Еиҿкаауп Аԥсны Жәлар Реизара апарламент, Урыстәыла Агосдумеи Совет Федерациеи Урыстәыла аҩныҵҟатәи апарламентқәеи русеицура, реиҭанеиааира. Дареи ҳареи иҳабжьоуп аиқәшаҳаҭрақәа, хазы-хазы аиқәшаҳаҭрақәа. Аԥсны апарламент ааԥхьарала Аԥсны иаҭаахьеит изныкымкәа Сириатәи, Иорданиатәи, Ҭырқәтәылатәи, Науртәи, иара убас еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа уҳәа аӡәырҩы. Аԥсны апарламент делегациа аҭаахьеит Сириа, Ҭырқәтәыла, Науру, Никарагуа, Венесуела, иара убас Қырымтәи Урыстәылеи Урыстәылатәи ареспубликақәеи. Жәлар Реизара адепутатцәа алахәуп Женеватәи аиҿцәажәарақәа. Белоруссиатәи Урыстәылатәи ирзеиԥшу апарламент есышықәса зқьҩынтә русурахь ҳнарԥхьоит, русура ҳалахәуп, ари даара сызхәҭаахь шәызҵазкуа аусуп. Ус иуҳәаша рацәоуп, рацәоуп. Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны Жәлар Реизара апарламент афбатәи ааԥхьара аус ауан Аԥсны аҭагылазаашьа хьанҭаны ианыҟаз аамҭаз. Ари аамҭаз, ишыжәдыруа еиԥш, аграждантә еибашьрахь зхы зырхоз аиҿагыларақәа раан аҭагылазаашьа еиқәзыртәоз апарламент ада Аԥсны уаҳа мчы ыҟамызт. Ишәгәалашәоит, мчыбжьыла апарламент иакәшаны игыланы аус ҳдыруамызт, аҩныҵҟа иҩналаны, ари шаҟантә шәышықәса аҩныҵҟа ианар, 18 шықәса инаркны еиқәынкыланы ахҭыс зегьы даара ишәарҭаны имҩаԥысуан. Зегьы усҟан апарламент иақәгәыӷуан. Арҭ ахҭысқәа апарламент аусура ахада, аусура ихадароу аусура акыр иаԥырхаган, ирыцын, ирӡын аамҭа, ирыцын агәыԥжәара, аицәыхьшәашәара, аимак-аиҿак. Егьа ус акәзаргьы, Аԥсны Жәлар Реизара Апарламент афбатәи ааԥхьара иалшаз маҷым. Уаанӡатәи ҳколлегацәа русура рдырбагақәа ирҿаурԥшыр, иреиҳамзар еиҵам. Аҵыхәтәантәи ашықәсаз џьоукы рхы алашьҭырхырц, адепутат зегьы цәгьа изымбо апарламент аҳәынҵәа ақәҭәара иалагеит, ижәдыруеит. Урҭ акритика азыруеит ҳусушьа, ҳаимак-ҳаиҿак, иугәамԥхо шаҟа ыҟоуи, аха иҳәатәуп, аимак-аиҿак ахьыҟам апарламент уи баша статистикатә усҳәарҭоуп. Иашоуп, дара ҳҭагылазаашьа еиԥшым, аха ҩба исҳәарц исҭаху, адемократиатә ҳәынҭқаррақәа рпарламентқәа рҿы еснагь аимак-аиҿак ыҟан, аха ицәырыргоз алҵшәа акәын. Уажәеиԥш уи иацу ацәгьа-мыцәгьақәа цәырганы аԥхьа идыргыломызт. Ижәдыруеит, аҳәынҭқарратә телевидение еиԥш еиҳарак зегь рыцқьаны, ихәҭоу ааныжьны, егьи аусура иадҳәалоу акәамаҵамақәа наҟ иԥхьакны акәын ишдәықәырҵоз, уажәы зегьы телефонқәа ркуп, иҭырхуеит, иҭарыҩуеит, изҭаху иахьиҭаху идәықәиҵоит, ажәакала, ус иҟоуп. Хԥа. Ҳаԥсуа парламент ахьеилатәоу аҭыԥ иазхәыцхьада? Шәымдыруеи, шәнанамгахьеи? 115-ҩык адепутатцәа, ажурналистцәа, апарламент аппарат аусзуҩцәа иааԥхьо асасцәа инеилаҵаны, 70-80-ҩык џьарак еилатәоуп, уа абри еиҵоуп ҳаилатәарҭа. Зегь рыбжьы еигәныҩуеит, ажәа змоу дузаанкылом, инкылагас иҟоу амикрофон ауп. Ара амикрофон аршәара акгьы аанагаӡом. Азал дуқәа рҿы ауаҩы дзыҭацәажәо амикрофон уршәар, ибжьы ыӡуеит, уи ауп еиҿкаагасгьы иҟоу. Ара ҳаҿы иагьгәаҳамҭаз иагьаам, ус ламысла ихала даанымгылозар, арегламент шамахамзар еилазымго аӡәгьы дааӡам, амикрофон ҿоукыма, иҿоумкыма, акымзарак аанагаӡом, избанзар, зегь ҳабжьқәа гәыҩуеит, нас ҳара-ҳара адепутатцәа дара-дара еибакуеит, аҵәы леибаҵоит, исҳәаз еиԥш, нас ишаҳбахьоу аимак ахьы, аус ахьырӡбо аимак есымша иҟалоит, уи еилкаауп. Апарламент аусура астатуси ирышьашәало ахыбра аҭахушьҭеи акрааҵуеит. Азҵаара акырынтә ишьҭыҵхьеит, аха макьана аус збам. Еиуеиԥшым авариантқәа ҳадыргалахьеит, егьихьеит, аха ихьӡас азал, апарламент ҳара ҳхыԥхьаӡара иашьашәало ала ус иҟаҵатәуп, акабинетқәа ирызхаӡом, иаҳзымхо рацәоуп, ажәакала, уигьы аусура иаԥырхагоуп. Иааидкыланы уахәаԥшуазар, сара сгәанала, хԥа-ԥшьба аԥхьараҿы депутатҵас аус зухьеит, ҽа аԥхьаракгьы иаҵахо, иаҵкыс еиҵаны иҟарҵеит ҳәа сызҳәом, иԥахьа аҽышсуаз еиԥш, еиҳаны иҟаҵақәоу еиуеиԥшым ахырхарҭақәа ауп.